Nyob zoo os, nyob zoo rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuj yog hnub uas no xiab xya lub yim, lub cuaj hlis hli Nyab Laj ntawd na yom. Ces kuv no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas kuv yuav los tham txog ntawm kuv tus kheej na yom, kuv yuav los tham txog kuv tus kheej uas pheej ua teeb meem thiab ua mob rau kuv tas li li no rau saum YouTube no thiab. Leej twg los lawm los ho, yog tias leej twg los lawm los ho los ua siab ntev mloog, los ua siab ntev mloog, mloog tag ho tus ho paub tshuaj li cas los ho pab qhia rau kuv thiab na yom. Vim rau qhov tias kuv kuj yog ib tug neeg uas muaj muaj mob ntau tsav ntau yam ces kuv yeej pom tau hais tias yeej nyuaj nyuaj rau kuv kawg nkaus li na yom. Yeej nyuaj nyuaj rau kuv kawg nkaus, tej lub sij hawm ces yus yeej tseem xav tias yus yuav kho yus tab sis tej lub sij hawm ces zoo nkaus yus yeej chim chim siab kawg nkaus, yus twb qaug qaug zog kawg nkaus, yus twb tsis xav hais tias yus yuav kho yus li ntawd thiab na yom. Ces tau ib ntus no tos kuv ho tsis los tham pem nyob rau saum YouTube no thiab ho tsis tuaj nyob rau saum no lawm los twb yog ib yam li kuv muaj muaj mob kawg nkaus na yom, kuv muaj muaj mob kawg nkaus, kuv xij nkees nkees kawg nkaus lawm thiab ces kuv thiaj li tsis tau los na yom. Kuv thiaj li tsis tau los tham pem ua tab ua tau nyob rau saum YouTube no rau sawv daws mloog lawm thiab na yom. Thiab kuv kuj ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ib txwm los txhawb nqa kuv, nej ib txwm es no txhawb txhawb nqa kuv tus Maiv Ntxawm Yaj tham lus zoo nkaus me nyuam yaus, tham lus ua tab ua tau nco lo twg hais lo ntawd thiab zoo nkaus tus neeg qaug cawv es taws pem taws nrad li ntawd xwb na yom. Ces nej kuj tsis xyeej kuv thiab nej kuj no los caum los txhawb nqa kuv thiab na yom, ces kuv ua nej tsaug sawv daws txhua leej txhua tus tshaj plaws li na. Tsuas yog tias lo lus ua tsaug thiab xwb na yom, nyob deb deb ces tsuas yog lo lus ua tsaug xwb. Ces yog tias no leej twg los lawm los ho ua siab ntev mloog kuv thiab mloog kuv tham tag es seb nej ho tus ho paub li cas tej no los ho pab qhia rau kuv thiab na yom, ho pab qhia kuv thiab. Ntawm kuv tus kheej ces nws kuj tsis muaj li cas thiab na yom, tab sis kuv tus kheej ces yog ib tug neeg uas ib txwm mas muaj mob tshaj plaws puag thaum es kuv ua hluas nkauj los tso ziag no laus li no na yom. Ces kuv yog ib tug neeg uas muaj muaj mob kawg nkaus no mus ua teb yog tias tshav ntuj kub kub ces kuv yeej los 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 ntshav ntswg kawg nkaus na yom, los los ntshav ntswg kawg nkaus uas no yus yeej ua tsis tau nws tu li na. Ces yeej tsis kam mus ua teb na yom, yeej tsis tshua kam mus ua teb. Thiab thaum kuv ua teb sab sab lawm ces nyob nyob kuv lub qhov ntswg nws cia li los ntshav li ntawd thiab na yom. Ces kuj tsis kam mus ua teb li ntawd thiab kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis xws li luag tej na yom, yeej tsis xws li luag tej ces yeej tu tu siab kawg nkaus ces yeej tseem pheej niaj hnub nroo hais tias yog tias lwm tiam nco ntsoov ces, yog tias lwm tiam muaj tiag thiab nco ntsoov ces yuav nqa ib lub niag plab hlau los es yuav los nrog luag tej noj kua txob thiab noj qaub noj ntsij li ntawd na yom. Ces kuv yog ib tug neeg uas ib yam li tsis hais dab tsi na, tsis hais kua txob na yom, txawm noj mij xwb los yeej tso ces lawv cov es ntsev nyob nrog cov mij ntawd na yom. Vim rau qhov tias ib yam li os yog tias koj tsau kiag cov ntsev nyob nrog cov mij ntawd ces koj noj ces koj yeej tawm tawv hws thiab yus yeej tsis taus kiag na yom. Yus yeej tsis taus kiag ces yeej hnov mob yus lub nraub qaum tuaj rau ntawm yus cov leeg caj dab no, cov leeg xub pwg no nce tuaj rau saum taub hau ces yeej mob mob yus taub hau ces yus yeej xav ntiag yus cov plaub hau nkaus xwb na yom. Yus yeej xav muab yus cov plaub hau ntawd ntiag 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 li ntawd thiab. Yav tag dhau los ces ib yam li kuv, ib yam li kuv tus peb tsis muaj zaub noj na yom, tsis muaj zaub noj ces mus de tau, mus lov tau ib tug ntsuag coj los hau na yom. Ces nyuam qhuav es no muab tus ntsuag, tais ib qho ntsuag, nyuam qhuav pib los zaum noj mov ces tais ib nyuag qhov ntsuag coj los tib ntsw qho me me kua txob noj xwb ces yeej ua qhov muag dawb lias yeej tsis nco qab li ntawd na yom. Ces kuv tus kheej ces nws zoo li no na yom, nws zoo li no thiab. Yam kuv mus nrog kuv tus niam hluas ua teb ces nws tuav lawv ib co kua txob qab qab xyov pos lwm qab qab kawg nkaus na yom. Ces kuv noj me me xwb los xav mas yeej ua rau kuv huaj cheej cuag dab tsi xwb na yom. Yeej xav mas ua rau kuv huaj cheej kawg nkaus uas yeej dim kiag ib pag zis ho yeej ua rau kuv ntsej muag daj tag li ntawd. Ces kuv mam li rov qab nyob taus li ntawd na. Mam li rov qab nyob taus li ntawd ces yeej ua rau kuv tus niam hluas thiab kuv niag txiv lawv mas yeej ntshai tag li ntawd na yom. Ces thiaj li no yeej noj tsis tau dab tsi kiag hlo qaub thiab dab tsi los yeej noj tsis tau, noj tau cov tsuag tsuag kawg nkaus xwb na yom. Noj tau tej nyuag tsuag tsuag kawg nkaus, haus zaub tsuag tsuag kawg nkaus li ntawd thiab. Txawm tej me dej qab zib tag nrho hu tias cov dej qab zib tom tej no cawm ces yeej haus tsis tau li na yom. Ib yam li kuv tus kheej ces kuv yeej haus tsis tau tej dej qab zib ntawd thiab. Kuv yog ib tug neeg uas tiv haus ib txwm yeej noj tsis tau cov kias, noj tsis tau kias lias uas txias txias thiab noj tsis tau dej pob zeb khov li ntawd na yom. Haus cov txias txias ntawd mus ces yeej xav maj ua rau yus tsob tsob yus lub pob ntseg thiab yus txob yus lub caj pas na yom. Yus khaus yus caj pas thiab khaus pob ntseg mas khaus tiag tiag sim neej no mas yeej tsis muaj dab tsi yuav ua tau meem txom npaum ntawd na yom. Xav maj yeej khaus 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 uas koj yeej kawg es mus nrhiav pas coj los lij, nrhiav pas coj los txhum los yog tias muaj cov niag es kos las tsov, cov niag tshuaj tsov uas ho ho ntsim ntsim kawg nkaus ntawd ces koj rho tus pas ntawd coj mus tub kiag ib qho no coj los no lij koj lub pob ntseg ntawd kom nws hob nws ntxhawb nws kub tuaj mus ces zoo nkaus li yus thiaj li nyob taus li ntawd na yom. Zoo nkaus li yus thiaj li nyob taus ntawd ces thiab ib yam li uas no kuv tus neeg no ces kuv yeej nyab laj pheej hais tias kuv tsis muaj ntshav na yom, kuv tsis muaj ntshav no ces ib yam li yog tias txog lub caij ntuj no na yom, txog lub pib no kiag thaum ntawd mus ces kuv yeej tsis ua tau poj niam li na, vim rau qhov tias yus kuj tsis yog tias ib tug neeg uas no yus laus laus lawm ho yus tseem hluas thiab na yom, yus tseem hluas thiab tab sis yeej ua tsis tau poj niam li ntawd mus ces yeej yog tias no nyob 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 li ntawd ces thaum twg es tawm plaws ntuj tshiab na yom, tawm plaws ntuj tshiab es rov qab sov tuaj mus no ces yus mam li ua tau me ntsis khaub ncaws li ntawd xwb na yom. Tab sis yog tias ib yam li piv xam tias ib yam li lub hli no na yom, piv xam tias ib yam lub hli no yog tias koj ua muaj ntsis loj tsawv no ces uas koj paub hais tias koj ua khaub ncaws no ces koj yuav tsum tseg li ob peb lub hlis koj mam li ua tau li ntawd na yom. Ho lub hli ntawd txawm hais tias nws muaj los nws tsuas yog muaj tej cov muaj ntsis daj li thiab zoo nkaus li cov ntshav yus muab haus tau siav ntawd na, nws tsuas yog los me me li ntawd rau yus lub ris suab li ntawd xwb na yom. Ces kuv yog ib tug neeg uas muaj muaj mob kawg nkaus na, yog no pib no lawm ces kuv yeej tsis kam hais tias no ib tiam neej yeej tsis kam noj mov txias, tsis kam noj zaub txias li ntawd na yom. Ho yog tias lub caij tshav ntuj kub kub es sov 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 cov tib neeg mas lawv yeej yog haus dej txias haus dej khov thiab lawv yeej yog noj kias taus li ntawd no ces koj puas lav noj lwm puav tej nyuag mov txias txias zaub txias ntawd los yeej noj laib tab sis mas yog hais tias ib yam li lub caij ntuj no no ces yus yeej noj tsis tau cov mov txias thiab zaub txias ntawd na yom. Yus yeej ua kawg muab tshaub kom kub kub li ntawd yus thiaj noj tau na. Ces yog ib tug neeg uas txom txom nyem kawg nkaus thiab muaj muaj mob kawg nkaus li na. Muaj muaj mob kawg nkaus li, yog tias leej twg ho tau hnov thiab tau paub thiab leej twg ho paub tshuaj li cas no los kuj txwm sau ntawv thiab comment tuaj qhia rau kuv na yom, es kuv ho mus nrhiav tshuaj. Yog tias kuv ho mus nrhiav tau tshuaj es yuav tau cov tshuaj ntawd los kuv ho noj kuv ho zoo lawm no los kuv ho ua nej tsaug sawv daws, kuv ho ua nej txhua leej txhua tus tsaug li ntawd xwb na yom. Vim rau qhov tias yeej yog ib qho uas laj tshaj plaws rau kuv na yom. Ho yog tias lub caij ntuj no uas no heev heev kawg nkaus lawm mas kuv yeej yog tias no muab daim ntaub uas khiav qhov ncauj coj los khiav yus lub qhov ncauj pw li ntawd yus thiaj li pw tau es thiaj tsis muaj cov cua txias txias ntawd ces yus thiaj tsis txham txham na yom. Yog tias txias heev thiab mas ib tag kis sawv ntxov na yom, no heev thiab ib tag kis sawv ntxov nws muaj muaj cov huab hav na yom, muaj muaj cov huab hav ces yog tias ib yam li koj mus caij tsheb los mus hliv cov cua, cov huab nyob nyob hauv tej vos hav thiab cov me cua uas txias txias ntawd tag ces yus yeej yog txham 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 kua zis mas tsuas ntawd ntsos li ntawd xwb ne yom. Ces kuj yog ib tug neeg uas muaj muaj mob kawg nkaus ces yeej ua tsis tau liaj ua tsis tau teb li na. Yog tias yus tseem ua liaj ua teb ces yus yeej xam maj mob li mob xwb na yom, yeej pom mob li mob xwb. Ib yam li ob peb xyoos yav tag dhau los uas kuv tseem txom txom nyem kawg nkaus ntawd, ces tsis tau paub txog kev nrhiav nyiaj txiag ntawd ces kuv tus thaub wb mus ua zog tim Suav teb ntawd na yom, mus ua zog tim Suav teb ntawd ces yeej yog tias mus ua nyav nyav kawg nkaus ces yeej yog tias mob li mob xwb na yom, mob li mob. Ntub kiag qhov nag los yeej mob thiab. Yog tias koj mus ua nyav nyav kawg nkaus li ko lawm ces yeej yuav puas mob li mob ces kuv tus thaub mas yeej npaws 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 kuv tej caj dab tej xub pwg no ces yeej zoo tsis taus li na yom. Nyuam qhuav npaws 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 cov es nyuam qhuav liab doog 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 ntawd es nws nyuam qhuav xam nws nyuam qhuav zoo me ntsis xwb ces twb rov qab pib loo mob li ntawd lawm na yom. Ces yog ib tug neeg uas muaj muaj mob tag zog na, kuv yog ib tug neeg muaj mob tag zog xwb. Thaum kuv nyuam qhuav los yuav kuv tus thaub ko los kuv yeej yog ib tug neeg uas muaj mob tshaj plaws ho dab tsi mas yeej mos yus tas li xwb na yom. Ces lawv kuj ua neeb heev tshaj plaws ces thiaj li zoo lawm thiab. Los yeej yog ib tug neeg uas kuv yeej nchuav mob tsev me nyuam ko mas kuv yeej, thaum ntawd ces pheej nchuav pheej ua ib yam li ua khaub ncaws ntawd tab sis nws pheej ua li uas nws ua xam maj ua lawm peb xyoos nkaus na yom, ua lawm peb xyoos nkaus ces thiaj li ua neeb thiab thiaj li mus nrhiav nrhiav tshuaj ces mam li zoo na yom. Mam li zoo tab sis zaum no los twb tseem pheej pom mob zaub ub mob zaub no mob zaub ub mob zaub no xwb na yom. Ces tos ntev ntev no kuj tsis tawm tuaj tham pem ua si nyob rau saum no los kuj yog hais tias ib yam li muaj muaj mob kawg nkaus ces tsis muaj zog tawm los tham lus na yom. Ib yam li kuv tham lus li no xwb, kuv nrog nej tham lus li no xwb los xam maj yeej ua rau kuv sab sab kawg nkaus na yom, yeej ua rau kuv sab sab kawg nkaus kuv yeej tham tham tsis tau li ntawd na. Ces yog tias leej twg ho paub thiab leej twg ho paub kuv tus mob no ho paub muab tshuaj pab tau li ntawd no los no ho pab qhia kuv thiab no yom, ho pab sau ntawv tuaj qhia kuv thiab, es kom kuv ho muab tshuaj rau kuv thiab kom es kuv txhob muaj muaj mob, kom kuv ho tau zoo neej nrog es no nej thiab no. Vim rau qhov tias yus tsuas pom muaj mob ib yam no xwb ces tej thaum yus xav xav ces yus yeej tsis xav khwv li na yom. Yus yeej tsis xav khwv ces yus yeej xav tias no yus txawm ua ua los xyov tias yus puas yuav tau noj ces kav liam yus quav ntswg khwv, tab sis mas yus ho xav tias kav liam yus twb no muaj yus tej me nyuam thiab ces yus lam ua, yog tias txawm tsis muaj yus lawm los yus tej me nyuam ho tau noj li no ces zoo nkaus yus ho xav rau siab ua thiab, tab sis mas yog tias yus tsis xav txog rau ntawm yus tej me nyuam ces yus yeej tsis xav ua lawm na yom. Ces ob peb xyoo no thaum kuv ho ua siab los ua YouTube thiab ua siab los no muag khoom, me ntsis khoom online nyob rau saum xov tooj, ua siab tsis mus ua teb lawm los kuv yog ib tug neeg muaj mob tshaj plaws li na yom, muaj mob tshaj plaws. Yeej tsis taus kiag los li vim rau qhov hais tias yog tias kuv mus ua teb tas li, kuv mus khwv tas li ces kuv yeej pom mob li mob xwb, tab sis tseb no no ces kuv ho tseg tseb no los tsis ua teb li ntawd no ces zoo nkaus li kuv ho tau zoo neej me ntsis thiab na yom. Ho tau zoo neej me ntsis tab sis mas kuj tsis tau kiag thiab, vim rau qhov tias yus yuav tau caiv tas li tas li thiab, yog tias ib yam li yus tsis caiv yus no lam tau lam noj los tau lam es no mus da dej txiag tsis tshoj dej da li ntawd ces yus yeej xa maj uas pom mob li mob thiab. Thiab cov me phooj ywg txhua leej txhua tus yom, ib yam li qhov no ces kuv yuav hais qhia rau nej txhua leej txhua tus tias kuv tseem txom txom nyem thiab na yom, kuv tseem txom nyem ces kuv tsis tau cab tau wifi los hauv tsev ces kuv yuav tuaj txhawb nqa nej ces ib yam li kuv kuj yog tias rau nyiaj rau kuv lub xov tooj xwb ces ib hnub no lawv pub saib me me li ntawd xwb ne yom. Ces yog tias ib yam li kuv no txhawb nqa nej tag tag li ntawd ces xa maj ua rau kuv lub xov tooj tag nyiaj kiag lawm ces kuv yeej nyob maub dub nti li ntawd xwb ces kuv kuj no txhawb nqa tsis tau rau nej tag tag raws li nej lub siab xav thiab na yom. Ces no cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ho zam txim rau kuv thiab na yom. Ces kuv ntsib nej li no xwb, lwm zaus muaj sij hawm no los kuv mam li los ntsib nej dua thiab. Kuv nrog nej tham pem li no xwb los kuv sab sab kawg nkaus na yom, kuv sab sab kawg nkaus, kuv tham tham tsis taus li ntawd ces lwm zaus kuv mam li los ntsib nej dua li ntawd na.